Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, zaqdeuq-anr Miqyaer-euq garma-anr sheuqmaeq naeq laer maeqnaeq ma. Zaq yawnyir-anr ghae ngae nae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr khageuf-eu tsaq mae. Tiqjeq-aq, zaq Yeqsur-anr khageuf nyani maeqnaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zaqdeuq khawf kakhof-eu jeq-anr khageuf-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu garma maeqnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq jeq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20, yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu maeqnaeq-awq. Yeqsur aer-eu, Narhaq-awq. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr, larghov kharpan naeqlaf-eu ghaq-euq nymr-anr ngar ur-ir-awr, aqyawf naeq-aer jaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer jaqtaf dawrtaf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, nawq-euq cawq tiq ghaq nawq naeq-aer dawq ja ja cawq mawf nar, aqyawf nawr jawrgar lar ngae, larghov maqpan taq nar, aqyawf larghov-anr khov ngae, nawr aqyawf-euq tersar-anr nawr yagaq khawf, larghov maqpan naeqlaf. Jarlif heu canr-euq lafkhoer khawf ngae, Yeqsur nawq-euq larghov-anr khov-eu-aq, larghov-anr dur-eu nawq-euq lafkhoer aqyawf jawr urle mawf-eu mae. Teumirnae, nawq-euq dawqpae aqyawf yawf-awr nawq-anr kurluf-eu mae. Nawr aqyawf-anr khageuf nar, larghov pannaeq-awr bi urlar gar dur-eu mae. Teumirnae, aqyawf nawq-euq lafkhoer jawr ur keuvlar nar, muiq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, tsaq-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, nawr yawmuiq-aer siqduq lar nyani, aqyawf nawq-euq nuinoeq nuidur khoertav jawr-awr, janoeq jadur naeqlaf-awr ghaq bifnaeq laf taef-a. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23, yawhuiq 3 yawnyir 23-anr hawsher. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, kakhof-eu jeq biya mawf-eu mirnae, Yeqsur tsawrhaq yawqghaq navluf-anr binoeq mawrlar nyani, nuima-euq larghov-anr yawf-awr khovluf mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer gaq-eu jeq, aqdui tsawrhaqzaq biya nyani, arpoeq maqyurni yawf ngaef-aer bif lef-eu mae. Khoer-aq, aqdui-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur mae. Yeqsur-anr ghoe nar, Yeqsur baqdanae aqdui iqbax yabuq ya law-ir-awr, Miqyaer-anr tsaqler canrler nyani janrnaeq laf-euq mae. Yeqsur aqyawf aqdui-euq gharduq shirdan naeqlaf-euq baqdanae, aqdui aqyawf-anr jan nar, jan-eu lafkhoer nae Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu jeq-anr ya nyani, Miqyaer nae Yeqsur-anr aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq bif lef-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq aqdui mawrnya larni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Jeurlar ngae, aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 26, yawhuiq 3 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqyawf yawtsaq yawdawr jeq bimawr le-eu gharduq, aqyawf mrluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr maqpar hawdzeur mae. Tiqpov taef-aer iqbax pyaeq-awr, saqlaq saqhmq navmaqtser pyurlarni, baqcoq ni ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr maqghoe maqjan nar, maqciqbur maqciqshawr naeqlaf nya-a. Yeqsur maqoe-euq yawkaq Miqyaer or-awr hawdzeur naeqlaf-eu taefmae. Yeqsur maqoe-euq yawkaq jawrdzeur laf-euq Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, iqbax-euq gharduq yawryaq-euq siq Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, yawryaq-euq siq nae iqbax-anr bidaeq kaq yaf-eu taefmae. Yawryaq-euq siq khoer-aq, iqbax-anr maqciqshawr nya daeqkaq-eu taefmae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae, tsawrhaqzaq nae mr-eu iqbax-anr, yawryaq-euq siq nae daeqkaq-awr, iqbax-anr hawdzeur naeq-eu taef mirnae, iqbax maqciqshawr nya-eu mirnae, Yeqsur Kali yadaef le-euq mae. Yeqsur Kali daefle-euq tafnar, Yeqsur lafyaq-anr kamq shir ngae, yoerle-euq Yeqsur-euq shiq-aq, iqbax-anr daeqkaq-eu taef maqngeur-a. Burcoeni, shawrjaevni, baqcoqni, ciqbur ciqshawr jir naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf tsaq-eu dawr-eu hawr-eu gaq-eu ghaq pyeuf-eu garkawv, Yeqsur lafkhoer nae aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr tsaqler canler nyalar-euq tsawrhaq pyeuflar-eu garma garkawv bisiq bimawr laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf byov-ir-euq yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq khoertav bafdav jir naeq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-aq, khavdui dui-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqdui-euq gharduq aqyawf daq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq daqdan naeqlaf-eu dawqghof maqdov ni daq-euq mae. Aqyawf aqjox-aer daq-eu nga laer aernar, narhaq sher. Saefdzaq-eu laer laeqhmq taq-euq yawryaq tiq mawr lof-aer hawr-eu, cavhmr bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawrdeuq lof-aer, aqyawf dawqghof tiqpawf-iq maqdov-a. Aqcawq aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saefduq-anr sheuqghae-awr aqcawq nae saef-eu mae. Teu-aq, lafyaq khoertav shir-euq gar aermawf mae. Yeqsur aqdui-euq iqbax pidzae-eu gharduq, lafyaq khoertav kamq shir ngae, dawqghof maqdov ni kamq shir dan naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq guiqlanq-aq, khoernavni doer khawf, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu ghaq maqjawr-a. Aqyawf aqdui nae mr-euq iqbax arpoeq aqyawf yashir dan-eu mae. Aqyawf-aq, tiqjeq mrlaeq taq-euq maqjav-a. Aqdui nae mrlaeq taq-euq yawlaeq, Miqyaer nae aqyawf-euq khoertav bafdav-awr, aqdui-euq yawlaeq bi pidzae-eu gharduq bidaq-eu mae. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq khawf tiqdawq-iq maqngaeq haw-euq khawf, khaqyeu tsawrhaq naeq-aer lmqbymr tiqgar taf-awr, smrmuiq deuq naeq-aer tiqgar biduq panq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu gharduq ngar nuima tsaq-eu ma laer aer-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Tiqshaq maqshaq-eu gar-aq, tiqshar maqshar laer aer-eu mae. Teugar durni, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir ngae arnavni shaq-eu jeq-anr daq-eu nga. Aqcawq nae khaeq-eu diq-eu gar daq-eu, lafyaq-anr tafsaef-eu heujeq-anr daq-eu mae. Iqbax gharduq aqyawf daq-eu mae. Daq-eu taef maqngeur-a. Iqbax gharduq lawrdan shirdan naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqyawf yamawr-awr, aqyawf zirbaw zir ya taef-a. Ngaq nae noeqtaq-eu jeq-aq, aqyawf-euq lafkhoer byanlar taef-a. Aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq dzeur ghaq ngae, nuisar of-eu lafkhoer parya daef-awr, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu khoer yawf ngaef maqngeur-a laer yasiq taef-a. Heu-aq, tiqshaq shaq-awr tiqshar yashar-eu garkawv Miqyaer aerkeuv taq-eu jeq pyeuf mae. Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqkhav-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, aqyawf baqdanae tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar iqbax pyaeqnaeq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr khawngae, Yeqsur ngaq-euq gharduq daq-eu mae laer siqnya-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, tsawrhaq khoerghaq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf taef-a. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq nuikhanr aqdui-euq gharduq yashaq yayanq-awr yadaq-eu jeq-anr mrbyan-euq mirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, Baoq huiq-eu deuq-euq jawrduq-anr bijawr-euq mae. Khaqyeu tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer aqyawf daq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq shirdan-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui tsawrhaqzaq ghawqmyani-euq iqbax pi-awr, aqduimaf iqbax yabuq-ir ni mrdan-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Kakhof-eu jeq biya-eu garma-aq, ngamaf yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Teumirnae, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr maqghoe nar, Aqda Miqyaer jawrgar tiqghaq-iq maqle keuv nya laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 3 khawr-eu 4, yawhuiq 15 yawnyir 3 khawr-eu 4-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae yataq-euq huiqdui dui-eu garkawv kawv ma. Ngar nawmaf-anr bifnaeq ma. Khoer-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer ngar aernaeq ma. Aqdui-euq iqbax gharduq Kali kamq shir-euq garkawv hawr-eu, aqyawf kamq shir-awr bafpanq-eu khawf, smq nan keuvlar nar, Miqyaer nae aqyawf-anr parbi ghofdaef lar-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv khawr-eu zaqlanr deuq-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr ler-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni-anr bimawr-eu ghaq, tiq ghaq jawrgar tiqpov ir ir-aer bimawr-euq maqngeur-a. Aryamq khoeryamq-aq, aqyawf tiq yamq-anr taef-aer tsaqni bimawr-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer teulof-aer pyeufnya-eu nga. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf nae khar baetaq-euq mirtsaq tsawrhaqzaq kharjawr keuv gar keuvni, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav tiqbyan ni yawqjawr navluf janrbyan luf-eu mae. Naef-aq, Miqyaer maqngeur-eu mirnae, Miqyaer lof-aer yawqghaq navluf-eu khoertav tiqbyan ni maqjawr nya. Garkawv aqgar jav dzaeq nar, khoergar jawr myaq dzaeq-awr, jawrpar mr-eu myavnuiv khof taev taev navmaqtser kawr-eu mae. Miqyaer lof-aer tiqbyan ni yawqgar navluf, yawqghaq navluf-eu khoertav maqjawr nya-a. Yeqsur-aq, Miqyaer mirnae yawqgar navluf dini tiqkawv lof-aer jawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar ngae, aqyawf-euq ghawrmawr aryamq tiq yamq-anr tsaqni, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr teulof-aer bimawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 22, yawhuiq 9 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, yanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq-aq, yawqjeq navluf aerghaqni-anr siq nae yashawr-awr, siqsaeq-awr nae taef-aer iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yanya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr garkawv heudeuq-anr narhaq luf ngae, nawq-anr ghovshaw lar mir-a lor laer narhaq ma. Tiqjeq-aq, Yeqsur aqsur ghaq-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur aqgar nae oe taq-a. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq aqjeq janr le-euq la. Oeq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Yeqsur taef-aer iqbax gharduq shirdan nya-eu ta. Ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur shir-euq nar, aqjeq pyeuflar taq. Nymq-mr aer dzeur laf-eu heu ngaq jeq noeqtaq ma lor. Yawbae-euq jeq-aq, aqjeq-a. Yeqsur aqsur ghaq-a. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur aqgar nae oe-euq ta. Mq khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq aqjeq janr le laq. Tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lawrdan shirdan naeq-eu laer oe-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Yeqsur taef-aer tsawrhaqzaq-euq gharduq shirdan nya-eu ta. Tiqjeq-aq, aqyawf yawmuiq yawshawr mae. Iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, ghofdaef lar nya-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer saflar shirtaq-euq mirnae maqghofdaef lar nya. Saflar daef-eu jeq khawf maqya nya-a. Teumirnae, Yeqsur saflar daef-eu jeq pyeuf-eu, ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr bifnaeq-eu gharduq kamq shirdan nya-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-euq nar, Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-eu lof-aer aqdui ghae shir-euq khawf aryamq tsaqlar ngae, Yeqsur aqdui-anr bi ghofdaef lar-awr, saflar daef-eu jeq ya-awr, Yeqsur lof-aer yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur kamq shir-euq nar, aqjeq pyeuflar ta. Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mirnae, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Iqbax-euq baoq-anr ghaqler-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan nar, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-anr jan nar, jan-eu deuq-euq saflar mqmaq maqbyav zarzir bidaef-awr, aqyawf naeq-aer mqtav mirkhanq-anr bijawr lar-euq mae. Teumirnae, heudeuq yaq-anr yamaeq mae. Daeq-eu navmaqtser gaq-awr, ngaeqghae-awr, jaceuq-awr, jaceuq-eu lafkhoer nae maeq-awq. Yaq-anr maeq ngae, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer diqdiq-aer yamaeq mae. Maqgaq gar diqdiq-aer maeq nar-aq, nuima cawv-ir-awr, puiq-eu nuima anrlar-eu mae. Baoq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr-awr, yawzeu baw-eu siqnya ni maeq-awq. Yaq yawnyir-anr ghae ngae nae, aqda aqma-euq dawq tiqpov taef-aer narhaq jawrnya ni maeqnaeq-eu tsaq mae. Dawq maqnarhaq geuf-eu mirnae, diqdiq-aer yamaeq mae. Diq-eu jeq caw tae le mae de laer khawf yamaeq mae. Yaq yawnyir-anr ghae ngae nae maqmaeq nar-aq, ghawqmya pov yangaeq-awr, tersar yawkhav-aer yayuf mae. Yaq-anr maeq ngae, yaqsiq tsawrganr ymq-awr maeq-awr tsov-awq. Yaq-anr cawqcawq ghoer-eu taqbi byov-ir. Maeq-awr tsov ngae, arsaq yawmuiq-aer saqler nyani noeqtmq-awr nae taef-aer maeqnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4, yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, Nawr nuima ghawqmanrni taq-awr, ngaq-euq gharduq shaqzanq ghawqmya jeq daq-eu uqtaf, nuima cawv-eu maqbaw-a. Aerkhawf, ngar nawq-anr iqbax heulof-aer taqhar ya-eu ma. Yawbae nawr ngaq-anr gaq-eu lof-aer, nymq-mr maqgaq-a. Nawr arnavni awr gar keuvni irtaq-euq garkawv sharnoeq hawsher. Iqbax-anr byaerdzae yaf-awr, yawbae nawq nae mr-euq jeq-anr parmr pov-awq. Nawr nawq-euq iqbax-anr maqbyaerdzae nar, ngar nawr jawrgar oe-awr nawq-euq cirkhmq doftaq duq yurkhof ma. Aerkhawf, nawr yawmuiq jeq mrluf nga siq. Nawr naqbawr tsof-eu ngeur nar, Kalizaq armur deuq-anr Yawsanr Miqyaer nae aernaeq-eu dawq-anr narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq Eqdeq yarkmr lafkhoer bawr-eu arsiq ngar bidzaq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Zaqdeuq-anr Miqyaer-euq garma-anr aqjox-aer yasheuq maeqnaeq la laer maeqnaeq-eu noeqtaq ma laq. Zaqdeuq-anr kakhof ghaq-anr khageuf nyani yamaeq naeq mae. Maeqnaeq-eu jeq-anr ghovshaw nya-euq nga laq laer khawf, yatser mr haw-eu mae. Daeq-eu navmaqtser gaq-awr jaceuq-eu lafkhoer nae yamaeq naeq-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, aqduimaf maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu aqyawf sanq Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma. Nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu aqyawf sanq Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar-za, danrtav jawr-eu aqdui aqkar tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar-za, lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe tae laer tiqghaq, sawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.